Хӑйсене хӑйсем изоляцие хупнӑ. Шупашкарти тӗп больницӑн терапи уйрӑмӗн тухтӑрӗсемпе пациенчӗсем кунта сипленӗ ҫын коронавируспа чирленӗ пулнине пӗлсен карантина кайма йышӑннӑ. Ҫак кӑткӑс лару-тӑрура тухтӑрсене кӑшт та пулин хавхалантарас тесе республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗсемпе скайп урлӑ ҫыхӑнчӗ. Ҫичӗ пациент тата вунултӑ тухтӑр вуннӑмӗш кун больницӑран кӑна мар, хӑйсен уйрӑмӗсенчен те тухмаҫҫӗ. Пӳлӗмсене тӗплӗн дезинфекциленӗ. Кунта вӑхӑтлӑх пурӑнакансенчен вирус пуррипе ҫуккине тупса палӑртма пӗрремӗш анализ илнӗ те ӗнтӗ. Ҫынсене вӗри апат ҫитереҫҫӗ, чиртен хӳтӗленмелли тата куллен кирлӗ таварсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Карантин вунтӑватӑ куна пырать. Ҫавӑнпа та ниҫта та тухмасӑр ларас вӑхӑт кунран-кун кӗскелсех пырать. Олег Николаев республикӑра пурӑнакан ытти ҫынсене те хӑйсен сывлӑхне упрамаллине каларӗ, ытларах вӑхӑта килте ирттермелли пирки тепӗр хут асӑрхаттарчӗ. Пурне те шантарса калас килет, ман шутпа, ҫывӑх вӑхӑтра ҫак чире эпир ҫӗнтеретпӗрех. Мӗншӗн тесен пирӗн сывлӑха сиплес учрежденисем те хатӗр ҫак ӗҫе валли. Эпир хамӑр енчен те тӗрлӗ ҫак енӗпе ӗҫсене туса пыратпӑр. Ку вӑл, паллах, ҫынсене тӗрлӗ енлӗ сывлӑха сыхлас препаратсемпе те, вот, маскӑсемпе те тата ытти япаласемпе тивӗҫтерсе пыни. Паянхи кун пӗтӗм муниципалитетсене эпир ӗнтӗ республика бюджет шучӗпе тӗрлӗ енлӗ дезинфекци валли эмелсем илсе патӑмӑр. Ҫавӑнпа та вот паянхи кун ҫынсен сывлӑхне сыхлас енӗпе пӗтӗм ӗҫе туса пыма пирӗн май пур. Вот ҫавӑнпа та тепӗртак эпир хамӑра хамӑр тытса вот ҫынсемпе питӗ хутшӑнмасӑр пурӑнса ирттерме пултартӑмӑр пулсан, ман шутпа, тепрер эрнерен пире пурне те ҫӑмӑлтарах пулмалла пек туйӑнать.